Yesu tetukyerwanira. Omulabe wange takyanyiza okuva bwe nakusenga. Omulabe wange talina nse wampita bwe nakusenga sikyerwanira. Nafuna omulwanyi natamigwa, nafuna ekigo mwene. Alright, 1751 Radio. Oyo bamuyita Jonah K. Mwana mulenzi akutte industry ya music, mwana aze mpola mpola naye olaba nga kyakola kiri ku mulembe, kiri ku mutindo. Very good morning program, sanyukira mu Mukama. It's a Saturday. Abazuukuse muzuukuke, abagenda okubeera nga mulambula bizinesi zammwe mugende mulambule bizinesi zammwe. Njagala kubagamba nti nno yes, ng'otambula olunaku olwaleero olina okusaba Yesu abeere nga abeera naawe, abeere nga akulwanira. Omwana mulenzi agambye nti gwe amanyi Jonah K owakabi, omwana ayimba ekintu n'okiwulira ddala nga yes, kubanga Mukama yamanyi obulamu, kubanga Mukama yamanyi embeera yonna gy'ogenda okubeera ng'oyitamu olunaku olwaleero. Very good morning, Zipirato wasooka kwa Vlad, the only Englishman with the black mother, Sabufa the Romano Sebgo Grace Kaligabiri Matingome Mugabi Tangala Chakpajawana Selector from Gadiri Ocho Ochora.